Okay. Catch. Fish on, fish on. Isang fish. Pakita. Pakita ni Tiyo Ton. Kailangan dagit ni Tiyo Ton. Oh. Catch of the day lagi na. Apit sa Caltex. Yang ang paon is wala kanon ra bahaw. Tuh, terus. Tiga lah aku. Okay, fish on. Pang ulam na, may panudan. Oh, may panudan si Isi. Sabaw-sabaw. Hamili na lang. Oh. Hamili naman na. I don't know, maybe 8 or 9, 8, 9. 10. This is danggit. Danggit. Ah! Diba? Nalagyan o, nalibang. Straight from the heart of the sea. Oh, God. Ala. Ayaw tanong ka. Napay dagan, napay dagan. Timo. Kaya agaw naman. Nagkadjagaw.